Vinaka vakalevu na tukuni sere, talei, bolei sara tiko na ena mataka edai. Vakavinavinakataka tiko na Turaga na mataka nikua ni Au sega ni kila se au qai curu mai na mataka nikua vaka e luluvu na lomaqu. Niu sarava lesu tiko na ka e cakava na Kalou. Ena loma ni 20 na yabaki e qarava. Ena noqu mai tiko oqo, au sivi ena loma ni rua na macawa sa mai sivi oqo. Sa vaka au qai raica na matata ni liga ni Turaga ena noqu bula, ena neitou bula vakaveitamani. Au sega ni vakabauta ni na rawa ni mai vaqo na cecere ni veiqaravi. Au sivi ni sa mai veivakasalataki na lotu me keitou sa cegu na veiqaravi ena isoqosoqo lotu. Qai cakava na Kalou e dua na ka e vakadrukai kina na neitou bula. Gole mai na bogi ni sigalevu ni mataka ni Vakaraubuka na noa na neirau goneyalewa. A se qai lesu ga ena dua na macawa ni mama. Mai a sereki tu ena rua na macawa. Ia, cakacaka tale na Kalou ena dua na matavuvale nei tamai Miri. Me rawa ni gade tale mai. Ni sa sega tu na ka e rawa ni da vakadeitaki keda tiko kina na vuravura oqo. Ia ni sorovaki tiko na bula ena cakacaka ni Turaga, e bolei tiko na lomaqu, vakadeitaki noqu vakanananu. Se mani vakacava na ka au na sotava ena nona lotu na Kalou, au na sega ni na biuta na lotu oqo. Vakasama loma ni macawa se itukutuku cava mo na mai veibolei kina ena iotioti ni noqu na tu cake. Iotioti ni soqoni oqo. Mai vakaraica tiko na ivola ni Vakatakila. Na kena cecegi na drega e vitu. Vata kei na iyaloyalo eda dau druka vakararau kina, tabu yani na tamata. So na ka eda dau sotava na nona loma ni lotu na Kalou, eda dau lomalomaruataka. Na gauna e yaco kina na veivakacegui mai Viti, au taroga na Kalou. Baleta na dredre ni ka au sotava. Au susugi ena dua na vakabauta lotu Wesele. Kei na mataka ni siga meu sa gole kina i Sorovou me sa lai vakadeitaki vei au meu sa gole sobu i Fulton. E a sega sara ga ni dua na ilavo tu vei au. Au lako yani i Sorovou, sa vakaraitaki mai vei au, o iko mo sa lako koronivuli, sa tekivu tiko na vuli. Vakavinavinaka na matavuvale vakaitalatala, talatala Tiko Kabu. Ia raica na taledi kei na isolisoli oya. Au a sega ni namaka. Baleta ni Gauna e veivakauqeti tiko na italatala. Era lewe vica tale na neimami cauravou, na ilala, cauravou, na yalewa, na soqosoqo lotu mai Namaka kei na tabacakacaka o Nadi. Era uqe na lomadra mera lako. Au sa mani qai nanuma meu sa lako i na koro, meu sa lai tu i na koro, sa sega ni dua e tu mai na koro. Niu kida ga niu lako i na koro, sa vurai tale na qili. Au vakavinavinaka kina na matavuvale qo. Tavale i talatala tiko. Ni rawa ni mai raica kina na rarama qo. Au tolu na yabaki noqu tiko i koronivuli. Sa lai oti mai na imatai ni yabaki, e sa caka na tauri vola. Sa mai vakaraitaki vei au niu sa na sega ni tauri vola baleta na noqu icurucuru sa sega tu ni saumi. Ia na iotioti ni aua ena bogi dau vakayacori kina na bose o ratou na koronivuli. Sa qai mai cabe mai vei au ena domo e dua na qasenivuli, turaga ni Niusiladi, Mister Hamilton. Sa mai tukuna o koya vei au, "My son, you are a lucky guy." Keimami dau kacivi koya tu ga na Dad. E dua na ilavo e vakau mai, o na donor. Na amount ni ilavo ya e tautauvata sara ga kei na nomu arrears. Sa mani nanuma na Fulton Board me sa saumi kina nomu curucuru. Sa rawa ni tauri vola. Matai ni tolu na yabaki, veiwekani, au lai veiqaravi tau. Keirau a mai veitauraki voli kina kei na turaga na tamaqu ni bera ni qai biuta na vuravura oqo. Kena gauna mai vakawati kina, mai vakaluveni. Au sega ni dau raica sara vakabibi na ka e dau yaco tu ena nona lotu na Kalou. Baleta ni dau gutu ga na lomaqu meu cakava na cakacaka ni Turaga. Veibasagaki noqu rai. Imatai ni macawa sa vakayacori na cegu. Vakavinavinaka na isoqosoqo lotu mai Raiwaqa ni rawa ni ciqomi keitou na veitamata. Ena nona veivakauqeti na Kalou vua na neirau gone yalewa me kauti keitou vakavuvale ena isoqosoqo lotu. E veivakadrukai dina na ka au mai sotava tiko i ke. Baleta ni tatara na baca, na bogi au sa nanuma ni na sega ni yaco mai. Kevaka me tarai au e dua na liliwa, au sa sega ni kila se cava na ka ga vei au na veitinani, au sa sasa kurikuri tu ena dela ni loma. Au ia bolebole ga vei keda na lewe ni lotu, au sega, kemudou na itokani, dou sa digidigi ena mataka edai. E sega tale ni dua na nona na lotu ni Kalou ena vuravura oqo. E dua ga na lotu ni Kalou. Kau vinakata meu na talanoataka ga e dua na italanoa sa matata tu vei keda na lewe ni lotu. Na ka yaco ena kena ceceni na Drega i Vitu. Baleta ena mai tukunikataka vei keda na ka dina me baleta na nona lotu na Kalou kei na nona sasaga na tevoro. Ni bera ya, ni dau masu, Tamai keimami, vinaka vakalevu sara na nomuni vosa. Vinaka vakalevu Turaga na iyaloyalo ni qaqa keimami sa tekivu raica tiko. Vinaka vakalevu na yalo ni veisau. Ia na luvemuni na Kalou, keimami vakabauta na nomuni vosa. Ni kaya o ira na muri era na liu. Keimami sa tiko e dua na ivakatagedegede ni gauna na Kalou, ni keimami vakabauta ni keimami sa tiko sara ena sovu ni gauna na Kalou, ni keimami vakarau sarava kina na nomuni lesu mai. Eratou dabe na luvemuni. Keimami dabe tale tiko ga na Kalou na lewe ni lotu. Ka keimami gadreva me kakua ni dina vei keimami Na itukutuku ni o ira na liu era na muri. Me maroroi na neimami bula ni vakabauta. Vukei keimami ena nomuni vosa. Keimami masu vei kemuni Jisu na neimami Turaga kei Vakabula. Emeni. Na wase 6 ni vola ni Vakatakila, kena mai cicivaka kina na Dregea e vitu. O koya e revurevu ga ni ka yaco ena wase e 5. Na nomu na vakawilika na wase e 5 ni vola ni Vakatakila, na revurevu ni ka yaco i kea qai lai basika mai na wase e 6. Ni sa soli na ligana na Lami, koya e vaka sa qai vakamatei na lewa me baleti vuravura. Na cicigi ni Dregea e vitu qo vei keda na veiwekani e tekivu sara ga ena gauna e lako cake kina na Turaga ki lomalagi. Na cicigi tale ga ni Dregea qo e yaco tale ga ena gauna e sa vakatikori kina na Turaga o Jisu ena nona itikotiko mai lomalagi ena yasa imatau ni Tamana. Na nona tiko na Turaga na veiwekani mai lomalagi me yacova sara na nona lesu tale mai ena vuravura oqo. Na cicigi tale ga ni Dregea oqo na veiwekani e sega ni na vakaraitaka vei keda na lewe ni vola. Na ka au sa kaya tiko na ka kece na basika ni cicigi na Dregea e vitu e revurevu ga ni kena cicigi na Dregea. Baleta na veika kece e basika na yaco sara ga e vuravura. Ni sa na cicigi oti kece na Dregea na veiwekani eda na qai kila na lewe ni vola. E vitu tiko na Dregea. Cicigi taucoko na vitu na Dregea, sa na qai rawa ni tevuki na ivola, me da qai kila na lewe ni vola. Na gauna sa vakaraitaki kina vei Joni na ka ena yaco se na ka ena vakarau yaco se sa sarasara tiko lomalagi, ni sa sega ni dua e rawa ni tu vua na kaukauwa se na dodonu, na savasava, worthy, me cecega na Dregea. E vakasaqaqara o lomalagi me dua mai lomalagi me rawa ni cecega, sega ni dua, vuravura sega ni dua, wasawasa kei na veiyasai vuravura sa sega ni dua tale e rawa ni dodonu vakaoti ena taro oqo, who is worthy? O cei sa dodonu me cecega na Dregea? Sega ni dua e laurai ni vatuka ni bula e tu vua e rawa ni soli kina vua na veivakadonui me cakava na cakacaka bibi vakalomalagi. E kaya na tikina e 4 kei 5 ni wase 5 ni Vakatakila, ni sa qai tagi vakalevu na turaga oqo o Joni. Baleta ni sa sega ni kune e dua e yaga me tevuka na ivola se me rai kina. Sa qai kaya vei au e dua na qase, kakua ni tagi, raica sa gumatua na laioni yavusa i Juta, na waka i Tevita, me tevuka na ivola ka cecega na kena dregea e vitu. Sa dua na veivakadeitaki sa lako yani. Ni sa kune e dua. Sa basika e dua ena rawa ni cakava na ka e vakasaqara tiko lomalagi. Ia na tagi nei Joni na nona vutugu kei na nona vinakata me kila na ka e tiko ena ivola. Ia ni sa na vakarau meda na raica na veiwekani na itekitekivu ni kena cadra mai na dina ni Kalou ena ka na vakarau saravi ena ivola oqo. Se na kena cicigi mada ga na dregea. Eda na raica tiko kina nikua na itekitekivu ni kena cadra mai na dina ni Kalou ena veitabagauna kece ga e vuravura. Meda na raica na kena sa na tekivu me cicigi na ivola na dregea, eda Eda na raica tale ga na lagilagi ni Kalou kei na nona kaukauwa. Baleta ni sega tale ni dua e tu vua na kaukauwa oqo me rawa ni vakatulewataka tu na veika kece e vuravura. E basika tu ena italanoa bibi oqo, ko e tiko ena iVola Vakatakila na wase 6. Sa laurai na Lami. Sa vakacegu na yalo i Joni. Sa marau o Joni ni sa na rawa ni vakayagataki koya na Kalou me vakatakila vua na itukutuku ni kena basika na nona lotu na Kalou e vuravura, na veika na yaco tiko na nona lotu na Kalou e vuravura, kei na ka eda na sotava tiko ni da na tiko na nona loma ni lotu na Kalou ena veitabagauna kece ga. Ka rawa ni na vukei keda na veiwekani ena nomu bula vakatamata yadua, nomu bula ni lotu vakabauta, ena nomudou bula ni vakabauta vakamatavuvale. Meda veivakananumi me vaka na itukutuku nei Noa. E sega tale ni dua na ka e vakabibitaki tiko kina, e vakabibitaki ga kina na matavuvale. Mo vakabula na nomu vuvale. Mo idusidusi vinaka kei na nomu vuvale. Mo cakava na ka e kacivi iko kina na Turaga. Ena iyaloyalo ni nona dau mosita na Kalou na isoqosoqo lotu me vaka oya na noda veitauraki tiko vakavuvale, vakaveiwatini, vakaveiluveni, vakaveiwekani. Na ka eda na sarava nikua, ra veiwekani, eda na raica ga kina na lagilagi ni Kalou. Sa qai kaya na tikina e 1 kei 2 na wase 6. Kau a qai raica ni sa cecega e dua na drega na Lami. Ia kau a rogoca e dua vei iratou na lewe, na ka bula e va, sa vaka na kurukuru na domona, sa kaya, lako mai. Raica, au a qai kunea na ose vulavula. Ia sa tolu na dakai titi ko koya sa vodo tiko kina, soli vua e dua na isala vakaturaga, lako yani o koya na gumatua, ka me gumatua vakalevu sara. Eda kila na ibalebale ni ose vulavula. Ia me veivuke vei keda eso ena mataka edai. Na ose vulavula vei ira na matanitu vakaRoma, era na dau vodoka ga na ose vulavula ni ra lesu mai na ivalu ni sa yaco na qaqa. Era marautaka na qaqa era sa sotava mai. Ia na ose vulavula e mai vakadeitaka tiko vei keda na gauna e cecegi kina na imatai ni drega. Sa basika mai na qaqa. Na dakai titi, ra veiwekani, ni o na raica na iVola Tabu, e sega tu ni vakaimoto. Sa dakai titi wale ga. Sa vakadeitaka vei keda ni sa lala tu, sa sega ni dua tale na iyaragi, baleta ni sa lesu mai o koya. Kei na isala vakaturaga e tokara tiko, sa vakadeitaka tiko vei keda ni sa qaqa na ivalu. Sega wale ga ni o koya, ra veiwekani, ni da semata vata na vakanananu oqo. Ena kena basika mai na dina ni nona vosa na Kalou, nona lotu na Kalou, sa mai teivaki tale ga i ke na itekitekivu ni nona mai cakava na Kalou na nona isoqosoqo lotu e vuravura. Me yacova sara na nona lesu mai na Turaga. Sa qaqa oti na Kalou. Ke sa koya oqo na iyaloyalo ni noda raica tiko na iyaloyalo ni nona lotu na Kalou ena veitabagauna, baleta ni da sa tekivu ena qaqa, eda na qaqa tiko ga. Ni sa tiko na nona yalododonu na Kalou. Se cava na ka eda na sotava ena nona lotu na Kalou, na qaqa sa na noda tiko ga. Ia e dua na ka me rawa ni vakadeitaka tiko vei keda na noda maroroya tiko na noda vakabauta, vakauasivi ena lotu eda raica ka vakadeitaka e lomada ni kacivi keda kina na Turaga. Na iyaloyalo ni lotu oqo, ra veiwekani, eda raica ni kaya o Paula Kolosa na wase e 1 tikina e 23. Na lotu oqo era a vakaukauwataki ka vakadeitaki ena vakabauta era tuberi kina. Era dinata na ivakavuvuli ka sega ni rerevaka na mate. Sega tale ni dua era na talairawarawa kina vua ga na Kalou ka sega vua na tamata. Na vulavula na savasava, na isala vakaturaga, koya e dara o Jisu Karisito. E lako tu o koya ena gumatua, ena nona yalododonu, ena kena teivaki, kacivaki na kosipeli ni Turaga e vuravura taucoko, na kosipeli savasava. Na dakai titi, qo na kena valuti tiko na itikotiko ni Setani. Ka na gumatua tiko ga na Turaga, ena sega vakadua ni na druka. Ia na icavacava ni ose vulavula oqo, ra veiwekani, mai cava tiko na 100 na AD. Na yabaki ka tekivutaka kina na Turaga o Jisu na nona isoqosoqo lotu e vuravura. Qo na iyaloyalo ni nona lotu na Kalou. Ia tekivu ena qaqa, tekivu ena gumatua, e tekivu vata kei na nona yalododonu na Kalou. E sasaga na vu ni ca, ena sega ga ni na vakamalumalumutaka, baleta ni sa dei ena italanoa oqo ni a mai kena dara tiko na Turaga o Jisu na nona isala vakaturaga, na isala ni qaqa. Basika na ikarua ni ose. Ni sa cecegi na ikarua ni drega. Ia ni sa cecega o koya na ikarua ni drega, sa qai rogoca na ikarua ni ka bula sa kaya, lako mai. A sa dua tale na ose sa lako yani, sa damudamu, soli vua sa vodo tiko kina me kauta tani e vuravura na sautu, ka me ra veiraravui tiko ga. Ia sa soli vua na iseleiwau. Kena wekaqu, eda raica na kosipeli ni Turaga se na nona lotu na Kalou kei ira era sa nanuma me ra sa lewena na ose vulavula. Era sa vakadeitaka me ra sa ciqoma na kosipeli savasava, me ra ravutaka tiko e vuravura me yacova ni lesu mai na Turaga. Baleta na iyaloyalo ni ose vulavula, ra veiwekani, o ira era vakabauta era na vakila tiko na veivakalougatataki levu ni Kalou. Yalataki tale ga vei ira na loloma kei na vakacegu ni na nodra tiko. Na vakacegu oqo, ra veiwekani, e sega ni solia tale e dua na tamata. E solia duadua ga na Kalou. Ia na yasana kadua, ka ni rarawa vei ira era talaidredre ka ra sega ni via ciqoma na kosipeli savasava, koya na imatai ni ose, ose vulavula. Na ikarua ni ose oqo, ra veiwekani, e dusimaka tiko ni o koya ena mai kauta tani na sautu e vuravura vei ira era sega ni via ciqoma na kosipeli ni Turaga. Ka Aisea, o ira oqo era na vaka tiko na wasawasa seuseua sega ni cegu rawa. Era na vakasaqara na vakacegu e vuravura, era na sega ni raica rawa. O ira tale ga oqo, ra veiwekani, rawa ni ra tiko nikua. Rawa beka ni o iko ya. Sa berabera tiko beka na nomu vakadeitaka na nomu tiko na nona lesu mai na Turaga. Ia sa na rawa tale ga ni da na raica eke o ira tale ga oqo rawa ni ra vuki mai me da kece na meca tale. Na iseleiwau koya e basika tiko mai vei koya na ose oqo, e vakadeitaka tiko vei keda, vosa vei kemudou na papitaiso, ni o Jisu koya e kauta mai na iseleiwau ena gauna e kacivi keda kina. Na iseleiwau oqo na iseleiwau ni veitawasei. Ni o ciqoma na kosipeli ni Turaga, e dua na ka e dodonu mo nanamaka tiko, vakauasivi vei kemudou na digidigi ena mataka nikua, ena tarava tiko mai na veivakasewasewani. Dou na rawa ni na vakila ni dou na vakalaboci ena veitolo ni sala ni nomudou bula. Dou na rawa tale ga ni na vakila ena gauna dou sa na taura oti kina na ikalawa oqo, ni o ira era a dau voleka vei kemudou sa na tekivu me ra sa yawa yani. Ia na ka e dodonu me na namaki tiko, ni na lewe levu sara ga vei ira na wekada era na yaco me keda meca. Au vakasamataka na gauna au sa tukuni kina mo sa lako mo lai vuli. Vakarua, a vosa vei au e dua na tukaqu ena gauna sara ga ni neitou soqo tiko kei na dua na noqu nana. Kaya vei au na tukaqu ya, ko ni na lako vuli Toni, au na kauti iko i Davuilevu mo lai vuli talatala i Wesele. Kaya vei au dua noqu momo, au sega ni taleitaki iko ena digidigi au sa cakava. Ni da cakava tiko e dua na digidigi ka da vakabauta e lomada ni a veitaratara kina na mata ni yaloda kei na Kalou na Yalo Tabu. Ni gauna rau sota donu kina e vakacegu na lomada ni da kila ni da sa cakava tiko e dua na ka ka da na sarava kina na veivakurabuitaki ni Turaga ena veisiga kece ga. Baleta na digidigi oqo ena sega tu yani dau marautaka na Turaga. Na tevoro, vosoti au. Baleta o koya na meca levu ni nona lotu na Kalou ena iotioti ni gauna. Ni da raica na idusidusi ni kena basika mai na Wase Damudamu, e vakadeitaka vei keda ni a tekivu na lotu oqo, na rarama ni lotu nei Karisito, ena dua na irairai totoka e sega ni vakabelei rawa. Na kena savasava ni liutaka na Turaga. E a tekivu ena qaqa. Ia ni da raica na Wase Damudamu oqo, ra veiwekani, kei na ka ena mai cakava e vuravura, ena kauta tani o koya na vakacegu, ena kauta tani o koya na sautu. Ena nona sega ni vinakata me lasika cake na nona lotu na Kalou. Eda qai dau lai raica tiko yani ya ena ivola ni wase 13 ni Vakatakila. Nona, na wase 12, vosoti au. Nona bukete tiko na yalewa ya. Sasaga na tevoro me vakamatea na gone, sega ni rawata, vakasaga me vakamatea na yalewa, sega ni rawata, sa qai sasaga tiko vei ira na nona kawa. O ira sa vakabauta na vosa ni Kalou, ka taura tiko na itukutuku kei Jisu. Ia na sasaga nei Setani ke, me tarovi sara ga vakadua na tubu ni kena vakabauti o Jisu Karisito e vuravura. Mai basika kina e dua na bete, ka solia kina o koya na nona vakatulewa me ra vakamatei taucoko o ira era sa kalawa ena vakabauta oqo. Ni da raica, ra veiwekani, na yabaki e mai vakacaca tiko kina na tevoro vakaparofisai ena nona lotu oqo, e taura ni 10 sara ga na yabaki. Mai na AD 303 ki na 313. Ia dua na ka da vakavinavinaka kina, ra veiwekani, ni sega ni rawa ni tarova rawa na tevoro na tubu ni lotu vaKarisito. Era kau, era vakamatei o ira eso na tamata yalodina, o ratou na apositolo. Na duidui ni gaunisala era vakamatei kina. O Joni, e a sagai me vakamatei ena dua na kuruwai katakata, qai sega ni rawa. Sa qai tukuni ga me sa lai exile tu yani na yanuyanu oqo o Patimo. Baleta na nona lotu na Kalou e a tekivu tu ena qaqa, ka na sega ni rawa vakadua ni na rawai koya na vu ni ca. Ni da raica na vakanananu oqo, ra veiwekani, vakatamata yadua, levu vei keda da na dei tiko ena vakabauta oqo. Ka ra na dei tiko ga baleta ni ra sega ni via kauwaitaka na ka ena cakava na tevoro se na tamata ena nodra bula. Ya na bolebole levu. Ni o sa taura na ikalawa oqo, baleta e sega ni dua tale na kena meca naba dua na tevoro ena iotioti ni gauna oqo. O ira ga era sa kalawa me ra vakabauta na vosa ni Kalou ka taura tiko na itukutuku kei Jisu. Ia o Setani ena sasaga me veisautaka na nomu vakadeitaka na vakabauta ya. Ia mai yaco i ke na ikarua ni ose damudamu oqo, ra veiwekani, ena nona sasaga na tevoro me vakarusa na lotu ni Kalou, e sega ni rawa. Ya na ka e vakaraitaka vei keda na parofisai ni wase 6, Vakatakila. Sa qai nanuma na tevoro o Setani me sa veisautaka na iwalewale ni nona veivakarusai. Basika mai na ikatolu ni ose, na ose loaloa. Nanuma, na tevoro ni sega ni dau cegu. Koya ena sasaga yani ena dua na yasana sa sega ni rawata, ena veisautaka tale na nona kosi. Ia na sasaga tiko ga, baleta e kaya vei keda na iVola Tabu, e kila tiko o koya ni cava? E sa lekaleka tiko na nona gauna. Kena ibalebale o koya na warai ni vaqitaqita tiko, e? Koya na warai tale ga ni na veilomaloma-ruataka na ka ena cakava. Ia ni sa raica o koya ni sa kauta tani na sautu, kauta tani na vakacegu, sa raica o koya sa ra yalo dina ga na tamata ni Kalou. Baleta na nona ta kece tiko mai me vakarusai vakadua. Kua tale ni qai lasika cake na dina oqo. Basika mai na ikatolu ni ose. Sa qai vakaraitaka vua na iVola Tabu, lako mai o na raica sa dua na ose lolo, ia o koya sa vodo tiko kina sa taura tiko e dua na ivakarau ena ligana. Qo, kara veiwekani, e sega ni gauna rawarawa ena nona lotu e vuravura na Kalou. Sa dua na butobuto levu vakayalo sa tara tu na vuravura. Qo tale ga na ka na yaco, ra veiwekani, ni da raica tiko vakaiyalayala eke ni sa tekivu me ravuti na dina ni Kalou, sa ra lewe lailai mai, sa ra luluqa mai. E toso vakalailai, e toso tiko ga va na iwiliwili lailai. Ia e gu tiko ga. Ia na sasaga ni tevoro me vakarusa vakalaivi vakadua. Lako mai na butobuto. Kevaka ena sega ni na qarauni me maroroi tiko na rarama ni kosipeli, ko sa teiteivaki oti kina na Kalou na nomu bula. Na ivakarau ko e kauta tiko mai, ko na vodo tiko na ose qo, e dusia tiko e dua na gauna eda sa tiko kina nikua. Sega ni rawarawa na iyalayala ni ose qo, ra veiwekani. Baleta ni ravuti tiko na nona lotu na Kalou. Sa tekivu me kata remoremo mai na iserau ni nona yalododonu na Kalou ena nona lotu vei keda eda lewena. Eda sa qai raica na ivakarau oqo me mai vakarautaki kina o ira na lewena se o vuravura. Meda mai lewai ka vakarautaki kina. I ke eda rawa ni raica, ra veiwekani, sa gadrevi me kilai na veika e bibi tu ena noda dui bula vakatamata yadua. Sa gadreva na Turaga me sa mai veivakarautaki ena nona lotu. Meda sa lako curuma yani vakatamata yadua na ivakarau me rawa ni laurai e vei na vanua iko butu tu kina. E cakacaka dina tiko na dina ni vosa ni Kalou ena nomu bula se sega? Koya na domo koya e rogo oqo, ra veiwekani, koya e rogo mai na kedra maliwa na domo ni Turaga o Jisu Karisito, ka vakadeitaka tiko ni na dua na ka ena yaco mai, se dua na ka sa basika tiko mai. Kaya na tikina e 6, au a qai rogoca e dua na domo ena kedra maliwa na ka bula e va. Sa kaya, me volitaki na ivakarau witi ena dua na pene, ka tolu na ivakarau parile ena dua na pene, ka raica mo kakua ni vakacacana na waiwai se na waini. Na domo koya e rogo oqo sa vakaraitaka me volitaki. Baleta i ke eda raica sa basika mai na lauqa levu. E vakaleqa sara ga vakaca na kakana ni vanua e vuravura, oya na witi vata kei na parile. Ia sa vakarautaki na iwasewase ni kakana. Sa qai laurai, ra veiwekani, sa lailai tiko na kakana e vakarautaki. Kaya na parofita o Isikeli na wase 4 tikina e 16, au na muduka na ka ni bula, koya na madrai mai Jerusalemi, ka ra na kania na madrai sa vakarautaki na kena bibi, era na nuiqawaqawa, ka ra na gunuva na medra wai sa vakarautaki, ka ra na kidacala. Cava na vuna e vola kina na parofita na ka oqo? Baleta ena vuku ni nodra cakacala na tamata ena iyaloyalo oqo, sa sega ni ra vakani tiko vakavinaka ena veikakana vakayalo. O ira na iliuliu ni lotu ena gauna oqo sa muicala tu na nodra focus. Sa cala na vanua sa kosi kina na lotu. Sa lailai vaka kina na vuku kei na kila ka e gagadre kina o lomalagi me solia ena nona lotu. Rogoca na veiwekani, e toso tiko ga na sasaga ni tevoro. I ke eda mai raica sa sasaga sara o koya e loma me sa mai vakacaca sara ga o koya ena loma ni lotu. Ia dua na ka eda vakavinavinaka kina, na ivakarau e soli e tukuni mai, kakua ga ni vakacacana na waini kei na waiwai. Na waiwai sa i koya na Yalo Tabu, na waini sa i koya na dra ni Turaga, na witi sa i koya na vosa ni Kalou. Ena yaco na gauna na veiwekani, na wekaqu, ena vakatabui kina na wasei ni kosipeli. Tou mai marautaka tiko ni sa mai cava rua na macawa. Ia na sega ni dede vei keda eda lokuyara tiko edaidai, mo nanuma me qai duatani beka na veivakalotutaki vakaviti. Au a kaya tiko na bogi, iko sega ni kila na sekodi tiko e matamu. Ia ke ra veiwekani, sa yaco mai na gauna ena vakatabui kina na kena wasei na kosipeli. Tamata era na sega ni via kana tiko ena vosa ni Kalou. Ia na itukutuku vinaka ga, na waiwai kei na waini ena tu ga ka tawamudu. Jisu ena vakayaco lomana tiko ga e vuravura, ra veiwekani. Na ivakasala ga e soli vei keda, kakua ni galela ena veika vakavuravura. Kakua ni vakawelei iko na ka e vakaraitaki koya tu kina vuravura. Baleta na kauta mai vei iko na dravudravua vakayalo. Ni o vakanananu vakalevu na veika ni vuravura, ra veiwekani, ena vakatawa na nomu vakasama. Ka sa na dau tu ga kina na nomu vakanananu ena veigauna kece ga. Sa na rawa ni lai vakaleqa na nomu vulica na vosa ni Kalou. Sa na rawa ni vakaleqa tale ga na nomu volia na nomu Sunday school lesson. Ia eda tiko ena dua na vuravura, ra veiwekani, e talei ni matata tiko na iVola Tabu ena ka ya temaki Jisu kina na tevoro. Tukuna o koya, raica, au na solia vei iko na vuravura kece kei na kena iukuuku me nomu. Iko cuva ga vei au. Sa vakadeitaka tiko vei keda na vosa ya, ra veiwekani. Ke dua na liga e sasauni tiko e vuravura nikua, nanuma, qori na tevoro. Ni veiveisau tiko mai na irairai ni lori, veiveisau tiko mai na design ni vale, nanuma, e dua na master maker, e dua na great architect ni vuravura oqo, koya a tukuna vei Jisu ni oti ga na nona lolo, tukuna o koya, au na solia vuravura kei na kena iukuuku. E vakadeitaka na tevoro ni ka era tu ena vuravura oqo e tu e ligana. Ni da raica na ituvatuva ni gauna ni ose lolo, ra veiwekani, ka da rawa ni raica na iyaloyalo ni nona lotu na Kalou. Sa tekivu me curu mai loma na ivakavuvuli vakapekani. Sa mai veiwaki na vosa ni Kalou kei na ivakavuvuli vakatamata. Sa ciqomi na ivakavuvuli ka veisautaki tale ga na vunau ni Kalou. Eda kila oya. Sa qaravi tale ga na veikalou vakapekani kei na veikalou yalewa eso. Ya mai na yabaki 313 ki na 538 na AD. 312, ra veiwekani, na yabaki e mai soli bula kina na turaga oqo o Emperor Constantine. Dua na ka na levu ni tamata era marautaka na nona sa convert mai, sa lako mai me sa mai lotu vaKarisito. Baleta ni ra vakabauta sa yaco mai e dua na matanisiga vou ki na nona lotu na Kalou. Ia ni mai toka o koya na nona lotu vaKarisito, vica ga na yabaki i muri, ya laurai ni o koya ga oqo ka vakavuna na nodra vakamatei na tamata. O koya ga oqo a biu tamata na qara ni laioni. O koya ga oqo ka vakamate tamata vakamanumanu mai na ceva kei Aferika. O koya ga oqo qai mai cakava o koya me veisautaki na ikarua ni vunau e 10. Sa qai teivaka tale ga o koya e dua na drotini e vuravura ena gauna ya, me sa vakalawataki kina na imatai ni siga. Sa vakatulewa na tamata ena nona loma ni lotu na Kalou, baleta ni sa ciqomi na ivakavuvuli vakatamata. Levu era lotu tiko ena gauna ya, ra veiwekani, sa butu i rua tu na yavadra. Ra tu i vuravura, ra tu e loma ni lotu. Qo e dua na roka ni lotu vakadomobula. Ni dua tani na ka o tukuna, qai dua tani tu na nomu ivukivuki. Qo ira, e sega sara ga ni dua na ka vinaka era na kauta mai. Unsafe sara ga na nodra bula ni veiliutaki, nodra bula vakalotu. Na ririko levu tale ga, ra veiwekani, ena gauna oqo, baleta ni sa mai rogo vakalevu na domo ni tamata, sa na vakamamadataki na vosa ni Kalou. Sa basika mai na leqa kei na lauqa. Qo na ituvatuva ni ka yaco vakaparofisai. Ia dua ga na ka eda vakavinavinakataka, ra veiwekani, na ose lolo oqo ni a sega ni vakacacana na waiwai kei na waini. Ka rawa ni solia vei keda e dua na inuinui ni gauna eda na sotavi tiko kina na ka oqo na nona loma ni lotu na Kalou, ni gauna sa sega kina ni vakarogoci na ivakaro ni Vola Tabu kei na isolisoli ni parofisai, sa na rogo na domo ni tamata. Eda vakavinavinaka na kena maroroi tiko na waiwai kei na waini e dusia tiko vei keda ni Turaga o Jisu e tu vakarau me veisau. E tu vakarau tu o koya ena nona lotu vua e dua e gadreva dina me vakayavutaki nona bula ena vosa ni Kalou. Basika na ikava ni ose. Gauna e cecega kina o koya na ose, rogo mai na ikava ni ka bula sa kaya, lako mai. Raica sa dua na ose vulavula ca, ia na yaca i koya sa vodo tiko kina o Mate. Ra veiwekani, duidui ni ose, ni oti mai na ose vulavula, savasava ni kena teivaki na kosipeli ni Turaga se na nona lotu. Ni basika mai na ose damudamu, na veika rarawa sa yaco na nona loma ni lotu. Ni basika mai na ose loaloa, rogo kina na domo ni Kalou, kakua ni vakacacana na waini kei na waiwai. I ke eda sa mai raica ni sa mai sagai sara ga vakaca na ituvaki ni nona lotu na Kalou e vuravura. Mai na 538 na AD ki na 15 17. Qo na gauna sa biu sara ga kina vakatikitiki na iVola Tabu. Sa rogoci ga kina na bose ni lotu, Church Council. Sa Karisito ga ena loma ni lotu o ira na iliuliu ni lotu. Sa sega ni qai vakaliuci na vosa ni Kalou me standard ni kena valataki, maroroi, ka tutaki tu kina na dina ni Kalou. Sa veiliutaki na tamata. Sa roboti vuravura, ra veiwekani, na lewa ni lotu. Qo na gauna ni butobuto levu. Qo na gauna rau sa mai vakamau vata kina na lotu kei na matanitu. Sa basika mai na veivakasaurarataki. Koya eda qai lai raica tiko ena Vakatakila 13, nodratou na timi vata o ratou na le tolu oqo. Koya na gata damudamu, manumanu cabe mai wai, kei koya cabe mai vanua. Qo na ka yaco ena veitabagauna sa oti. Ena iotioti ni gauna oqo, ena basika tale. Ena kena sagai me valuti na bula ni vakabauta ni tamata yadua. Ni da raica na ituvatuva ni gauna oqo, ra veiwekani, mai na itekivu ni ose vulavula, savasava, tekivu ena qaqa ni sulumaki na nona yalododonu na Kalou na talei ni nona lotu ena AD 100. Qai mai yaco i ke, ra veiwekani, na roka ni lotu oqo sa sega ni qai vinaka. E taura sara ga e 400 ki na 500 na yabaki me sa vakanaulu sobu na lotu ni Kalou e vuravura. E vakanananutaka na dede ni gauna e rogo tu kina na domo ni tevoro ena nona lotu e vuravura taucoko. Ia na taro levu, ni da qai vakasarava yani na cakacaka ni tevoro, ena rawa beka ni na lasika cake tale na lotu ni Kalou e vuravura? Kaya na tikina e 8, tikina e 7: A sa soli vua me rawa na ikava ni wase kei na wase vuravura, me vakamatei na iseleiwau kei na viakana kei na mate ca kei na manumanu kila e vuravura. Soli vua na ose oqo me vakacaca e vuravura. Ia vakacacana ga o koya na dua na ikava ni vuravura. Eda raica ni vakaiyalayala wale ga na kaukauwa e soli vua. Sega ni dua tu na nona kaukauwa. Baleta o Jisu e kaya vei keda na wase 1 ni Vakatakila, tikina e 18, o koya e taura tu na idola kei Etesi. O koya e nona na qaqa. O koya sa vakamalumalumutaka oti na ibulubulu. I ke eda raica ni na lako mai ke na Turaga, ena mai vakamatei ira na tamata ena iseleiwau, na viaka, na mate ca, na mataqali veivakamatei cava oqori, veiwekani. Kaya vei keda na iVola Tabu, Vuna ni Soro, wase 26. Ia kevaka dou na lako vakatani vei au, ka bese ni vakarorogo vei au, au na qai vakayacora na mate ca vakavitu cake vei kemudou ena vuku ni nomudou ivalavala. Ia au na vakatala na manumanu tawa lasa ki na kemudou maliwa, kau na vakayacora vei kemudou na iseleiwau, kau na tala tale ga na mate ca vei kemudou. Ia dou na kana ka sega ni mamau. Qo na veiwekani, na isau ni talaidredre ena cakava na Kalou e vuravura vei ira era sega ni via vakabauta na Turaga. Sa basika mai na mate. Ka sa dodonu me vakayadrati keda eda tiko ena mataka nikua. Kevaka o se bera ni taura dua na gauna mo digidigi, mo veivutuni, se veivutuni rawa edai. Baleta na ka ena cakava na tevoro ena nona loma ni lotu e sega ni ka lasutaki. Sa cakava oti. Ia ena yaco tale. Se ivakatakilakila tale ga, ra veiwekani, ni loloma ni Kalou ko se tiko oqo, ni o veivutuni, ko se rawa ni lomani iko. Na ikava ni wase oqo mai vakaraitaka ga vei keda na veika ena yaco kevaka o sega ni veivutuni mo lesu vua na Turaga. Ni da raici iratou na ose, na va na ose oqo, ra veiwekani, eda raica tiko mai na iyalayala ni lotu ena veitabagauna kei vuravura. Ose vulavula, na kacivaki ni kosipeli, vei ira eso era ciqoma, so era sega. Ia vei ira era sega, ra veiwekani, basika na ose damudamu, era na yali vei ira na vakacegu. Basika tale ga mai na ose loaloa, era tarai vuravura mai e dua na mate ni viakana levu vakayalo ena nodra na vakasaqara mera vakani ena vosa ni Kalou. Yaco mai na gauna ya sa na sega. Kei na ose vulavula ca, qo na itinitini ni ka ena yaco. Kevaka o nanuma ni sega ni dua na kena yaga na noda muloci tiko na lewe ni lotu meda cakava na cakacaka oqo, ena basika mai na itinitini ni bula e sega ni namaki, ko e mate ena gauna sa na vakanadakui kina na kosipeli. Na imatai ni va na drega oqo, ra veiwekani, e bolei keda tiko meda yaloqaqa. Meda yaloqaqa tiko, ra veiwekani, ena kena vakatetei na vosa ni Kalou. Vinaka vakalevu vei kemudou mai Sydney, kemudou mai tuba, kemudou tiko na mataka nikua. E veivakadeitaki tiko vei keitou e Brisbane na iyaloyalo ni ka e vakaicolacolataki kina na nona lotu. E sega tale ni dua na ka eda kacivi mai kina na nona loma ni lotu na Kalou. O kacivi ga mai mo mai lewena, baleta me rawa ni o muloci, tarai cake, o lako yani tuba. E sega ni dua tale na inaki nomu kacivaki ke mo mai vakafenisi tu ga na lagasere, mai vakafenisi tu ga na vunau. Sega ni o koya na inaki ni nodra kacivi na lotu ni Kavitu. Na lotu ko e kacivi ga mai baleta me vakarautaki na tamata me kakua ni sotavi ira na leqa oqo. Qo ya me tagi ni lomana. Baleta na sasaga tiko na vuli ca. Jisu e kaya vei Pita, Pita, ena dela ni vatu qo au na tara kina noqu isoqosoqo lotu. Ya na qaqa, ra veiwekani. Ni sa na cadra mai na lotu ni Kalou, ena sega tale ni rogoci kina dua na domo. Se mani vakacava na sasaga ni tevoro, Ena cila ga mai na rarama. Veivakurabuitaki ni da raica na ituvatuva kei vuravura ni mai soqoni na nodratou basika mai na ose e va oqo. Ada 27 eda kila, oqo na yabaki a lumuti kina na Mesaia. Tekivu na nona cakacaka vakaMesaia e vuravura. Ada 100, oqo na yabaki a tauyavutaka kina o Jisu na nona lotu savasava e vuravura. Koya na ose vulavula ena wase 6 ni Vakatakila. Ada 103, tekivu kina na veivakararawataki. Ko ratou a vakaitavi kina na lotu vakaRoma. Ena gauna ni nona veiliutaki o koya na ose damudamu ena wase 6. Ada 121, oqo na imatai ni kena vakalawataki na siga Sade, the first Sunday law. Ka mai vakatura cake o koya na bete levu oqo, Emperor Constantine. Ada 336, vuravura taucoko sa vakarubeca na drotini me sa vakatabui na imatai ni siga me siga ni vakacecegu. 538, na gauna mai basika kina o koya na ose loaloa, tekivutaki kina na gauna ni veivakamatei rarawa sara e vuravura. Ada 15, 17, basika mai kina e dua na veivakavoui levu na nona lotu. Basika kina na Reformers levu oqo, Martin Luther. Basika tale ga kina na ose vulavula ca ena wase 6. 18, 30, ra veiwekani, da vakavinavinaka baleta na waiwai ka vakarota na Turaga. Kakua ni vakacacani na waiwai kei na waini. Sa tekivu kadre mai kina na veirarama ena vosa ni Kalou ena veimatalotu eso. Era dui kauta mai na rarama ka veicilavi kina na Kalou na Yalo Tabu ena nodra bula, me digitaki me yavu ni nodra ivakavuvuli. Na rarama, ra veiwekani, me vaka e kaya tiko o Solomoni ena Vola Vakaibalebale wase 4 tikina e 18. Nodra sala na yalododonu sa na vaka na rarama sa cila tu, ena levu cake tiko na kena rarama ka yacova na siga levu. Na veituberi ni Kalou, ra veiwekani, dua na ka eda marautaka ni na sotavi tiko na dredre. Na veituberi ni Kalou e dau veituberi tu ga vakamalua. Se mani vakacava na ka o sotava na nona lotu na Kalou, vakamuria tiko vakamalua na liga ni Turaga. Dua na siga o na sarava. O na qai vakavinavinakataka na Turaga, Turaga, vinaka vakalevu. Au nanuma ni noqu sa musu qo niu sa lusi. Sega. I am not a loser. Au davo ga, ia au sega ga ni druka. Baleta na cava? Ni dua e noqu itokani. Koya oqo, ra veiwekani, koya e kila na mataniyalo ni tamata. Koya e kila na ka tiko na malumalumu. Ke mosina dina na nona lotu na Kalou, se vakacava na ka e takoso, se vakacava na ka e cakava na tamata, ni o dina tiko vua na Kalou, ka lomana dina na Kalou, soli iko vakaoti vua na Kalou, na Kalou ena sega ni weletaki iko. Eda raica, ra veiwekani, na Kalou vakai koya sara ga ena nona gauna ga e vakaraitaki koya sara ga ni o koya e lewa na ka kece ga. Sega ni na galala na lotu ni Kalou e vuravura, baleta eda raica vakayaloyalo nona sasaga na vunica ena wase 12 ni Vakatakila. Ia sa tiko ena ivakataotioti ni gauna oqo na takete levu sa o iko sara ga, sa o keda sara ga. Ni da sarava tiko mai na liga ni Turaga ni cakacaka tiko na veitabagauna ena wase 6 ni Vakatakila. I ke, turaga kei na marama, dina ga ni da sa tiko ena ivakataotioti ni gauna, e totoka ni da kila ni da sotava tiko na veivaluvaluti ka da vakila tiko vakatamata yadua. E totoka ni da raica ni na sega ga vakadua ni na druka na nona lotu na Kalou. Baleta na lotu oqo e yavutaki tu ena dua na yavu ka dredre me vakayavalati. Vakadeitaka vei keda na iVola Tabu ni o ira oqo era vakabauta tu na vosa ni Kalou. Taura tiko na itukutuku kei Jisu. Era vakabauta na vosa ni Kalou ka taura tiko na vakabauti Jisu. Era taura tiko na vakarokoroko ni vosa ni Kalou. Ia na itukutuku kei Jisu na yavu ni parofisai. Qo na yavu, yavutaki koya tu kina na nona lotu oqo e vuravura. Eda vakavinavinaka ena lotu ni Kalou ni vakaisolisolitaka ena isolisoli ni yavu ni parofisai. Baleta na cava, ra veiwekani? Na ilakolako oqo ke o lako duadua, o na rawa ni cava koso. Taura na vosa ni Kalou me nomu inuinui. Vakabauta tiko na Turaga ena veidraki ni bula cava ga. Kerea tale ga na veivakararamataki, isolisoli ni yavu ni parofisai. Koya mai vakalougatataka kina na Kalou na nona lotu. Me vaka na ka e kaya o Emosi, tukuna o koya, raica, ena sega mada ni vakayacora e dua na ka na Turaga. Ena vakayacora mada ga na nona vosa vuni vei ira na nona italatala na parofita. Qo na ka e kalougata kina na lotu. Ya tale ga na vuna vei kemudou na wekaqu, au na sega ni biuta kina na lotu qo. Se cava na ka yaco. Baleta qo na ka au a raica ni a veivuke ena noqu bula vakadauniveiqaravi ena nona lotu na Kalou. Ia na lotu qo, ra veiwekani, da vakavinavinaka ni basika mai na marama na vada ena mawe ni nona veiqaravi. Era a dei na nodra rai na qase ni lotu. Era a tukuna, qo na parofita. Ko vosa tiko na Emosi. E tukuna vaqo o koya nei, sega, au sega ni parofita. Noqu veiqaravi, au veiqaravi ga vakadua na dau vakoi tukutuku ni Kalou. Ia na veika e cakava ena loma ni lotu qo, veivakurabuitaki, na isolisoli e cakava na Kalou ena veibosoga ni bula kece. Koya eda dau lekata, koya eda na dau dredre kina meda dau vakatulewa. Sa takoso rawa na Kalou ena nona bula me vola vakaivola, me dusidusi tiko vei keda ena veitabagauna sa muri mai. Sega wale ga ni o koya. Ia soli tale ga vua na veivakalougatataki ni Turaga me vola kina e dua na itukutuku ni veitabagauna ena lima na ivola. Kevaka o vinakata mo lako lesu ki na itekivu kei vuravura, kevaka o vinakata mo kila na ka e yaco tiko edaidai, kevaka o vinakata mo kila na veika ena yaco mai, qo na ka e vakalougatataka kina na Kalou na nona lotu. E tiko tale ga na itukutuku e vakalougatataka kina na Kalou na lotu qo. Itukutuku ni agilosi e tolu. Qo na ka eda vakabauta ni tukutuku qo e dodonu me daru tutaka. Tukutuku qo e dodonu me vakatetei. Tukutuku qo e sega ni dodonu me daru na soreva. Tukutuku qo e sega ni dodonu me daru na taroga kina na ka e rawa ni daru rawata. Tukutuku qo e solia na Kalou ena nona lotu ga. O ira ga na kena tamata dina era tiko na nona lotu na Kalou, era na mosita tiko na kena vakatetei na vosa. Baleta qo na itukutuku e vakamacalataka sara ga vakaidina na noda isema tabu na tamata vua na Kalou. Qo na itukutuku, ra veiwekani, e vakamacalataki iko sara ga vakavinaka. Ni ratou gole tiko mai na matasere, e vakamacalataka vakavinaka na inaki ni nomu tiko e vuravura. Ke o sega tiko ni kila na inaki ni Kalou, nomu purpose, cava iko lako tiko mai kina i lotu. Ke o sega tiko ni kila, dabe vakamalua, vulica tale na itukutuku ni agilosi e tolu. E vakaraitaki tu kina, ra veiwekani, nomu tiko iko ena nona loma ni lotu na Kalou. Tukutuku qo e vakadeitaka tale ga na ka ena cakava na Kalou vei iko. Vakauasivi ni da sa bula donumaka tiko na ivakataotioti kei vuravura. Na lotu oqo na wekaqu, e nona lotu dina na Kalou. Ke o bese ni rogoca, qori qai no. O yau kei na noqu vuvale, keitou sa vakadeitaka. Eratou lako sara tiko na cauravou. Dei na lomaqu meu tukuna nikua, qo na nona lotu na Kalou. Se cava na ka na yaco, na veiwekani, o bole ni lomaqu vei iko. Kevaka o se vaqitona tiko na lotu, yalo vinaka, na Kalou sa veimositi iko. O se ni qito na lotu. Yalo bolebole, sa bole tiko na noqu goneyalewa. Baleta na ka e yaco, na veiwekani, ena noqu vuvale, na ka mosimosi. Ia vakadeitaka nikua. Qo na ka da sotava. Kakua ni guilecava. Tutaka tiko ga na nona dina na Kalou. Kakua ni rere ni tusanaka na ka e dodonu. Baleta na Kalou ena dau tokoni ira ga, ena dau rokovi ira ga era vakarorogo tiko. Ia me noqu ivolavola ni siga levu nikua. Lako ena qaqa, lako vata kei na rautini ni Kalou, me maroroi iko na Turaga ena veigauna sa tu mai matada. Rogoca mada na nomu sere. Eda kacivaka tu na loloma i Jisu, me ra kila kece ga ni Kalou na loloma. Ni se dua tu na kakua, na dredre kece me dua. Totolo e kabu, de ko ga e mera. Ko lakua, me na yaco ki vei. Ni bula oqo, ena sega ni tu vei. Mo lesu mai wekamu, lesu vua na Turaga, ni Kalou na loloma. Jisu e vosota na gauna me dolava na noda ca. Gadrevi iko vata kei au me nodaru na bula. Mo solia kece ki vua nomu bula me nona. Vakabauti koya, ko na qai bula. Ko lokuya ga me na yaco ki vei. Ni bula oqo ena sega ni tu vei. Mo lesu mai wekaqu. Lesu vua na Turaga. Ni noda Me na yaco kina. Ena sega ni tu me. Turaga Jisu, e vakaraitaka na nona vosa, au sa lako mai me rawa na bula. Ia me rawa vakalevu sara. Lako mai na Turaga me vakasaqara ka vakabula na ka sa ya. Ke o dabe tiko na mataka nikua, o vakila ni tawa ni bula. Vakila ni o yani tiko ena serau ni Turaga. O vakila ni o druka yarayara. Vakila ni levu na gauna tarai iko na yalolailai. Ka gadreva mo sorovaka na nomu bula, veivutuni rawa ni se tiko na waiwai kei na waini. Au sureti iko na siga edaidai. Tu cake vata kei au me rawa ni daru masu vata. Ena Turaga, edaidai na siga ni bula. Edaidai na siga ni veivinakati. Taura na Kalou me nomu inuinui. Ka dina vua ena veigauna kece ga. Tamai keimami mai lomalagi. Keimami vakavinavinaka Kalou na Yalo Tabu. Nomuni tiko na mataka edaidai. Ira na luvemuni Turaga era sa wavu tu na nomuni serau. Na vakalevu Turaga na nomuni vosa. Na vakalevu na yaloqaqa na Kalou. Na vakalevu na veidina eso keimami maroroya. Keimami kila Turaga ni sa rawa ni na vurevure ni kalougata vei keimami. Ia keimami sa vakacegu tiko na Kalou, nomuni vosa ga sa rawa kina na bula. Maroroi keimami na Kalou ena siga edaidai. Ratou na luvemuni eratou sa digidigi Turaga me ratou na muri kemuni. Isa Tamaqu, sega ni rawarawa na ilakolako oqo. Ni tu sara vata kei iratou na Kalou. Kakua ni o ni laivi iratou ena siga kei na bogi. Vukei keimami na lewe ni lotu Turaga. Me keimami na veitauriligataka vata na nodratou susugi na luvemuni oqo. Vukei keimami tale ga na siga edaidai na Kalou, me keimami suka i kena qaqa. Me keimami kila Turaga se cava na ka ena cakava na vu ni ca. Na kalougata, na qaqa na Kalou e nomuni ga. Vinaka vakalevu ni oni na vukei keimami, neimami digidigi. Ni vosota na neimami malumalumu, neimami bula druka. Oqo saka na neimami masu sa cabori saka tiko ena vakabauta. Keimami sa duavata kina me keimami tusanaka ga ena yacamuni Jisu Karisito, na neimami Turaga, neimami Kalou ka neimami iVakabula. Loloma levu ni Kalou na Tamada kei na loloma i Jisu na Luvemuni, na vakacegu, na veivakadeitaki ni Yalomuni na Yalo Tabu me tuberi keimami tiko yani edaidai me kakua sara ga ni mudu.